Hello guys, welcome back Dingjang Creation. Nili video salam deta jiding pigla la sepini panapang ceng lah. Na sepini a video bang la ke mane pading o nang ne ningkan gimi laso nang wis ji hansi nili laso video ka salam igla. Na sinal itum pustame kedam tang ningkan mang itum isung ke boy do anta itum chak igla. Lapen non kijot thoi igla ja. Nasi pini pen ningkan ki mige ceng thoro lasi nang litum kado beta do methak me lapen kai ke ta ninga rong pen tolong je phan se nilihen pen suri arna malong hirjumina hang piglo lasi nang litum ta do methak me kardong